Ani bumung Gobindo Rani Jamatia. Hingke oro Anganwadi center ni tama kwlai? Ang oro Anganwadi center o 5 bosor wngwi 2016 ching, amo 2016 November ching oro Anganwadi center o ang Anganwadi worker hisabe samung khai tongo. Hingke tabuk miya aphuru Patal Kanya phaiwi saphaimani hinkhe tei swba, tei khoroksa swbano bo ronai pui hi saphaimani bo khe twma bahai rok bo. Twmani bagwi tei khoroksano rowani wngkha, bophuru chini kisa khwlawi sagradi joto sinai jat khe. Bo to borok interview namani pore borok, borokni party ni borokno ano sewi alka borokno roi rwlai laha ta. Bole boroni ba? Bo khe Koroimorani. Hingke tabuk omo tala rwmani khe twmani bagwi tala rwjak kha? Tala rwjakmani khe omo lukuni jaga. Oro jaga agi je khai tongnai bono mala thwng hai luku song bachawi tala roi rwo. Tipra Motha song tala rw phui khwnamani? Tipra Motha song ya oro jaga kuno political party si omo kwrwi, link si kwrwi omo luku si khaiwi. Borok bisa chaya hinkhe chwng omo CDPO office o kaisa kagoj roijak tongo, oro jaga inquiry khai nai man ble Patal Kanya. Hingke ta Patal Kanya tei boni team hinkhe Tipra Motha no se ekdom chaya hi hoi tongo. Tipra Motha oro jaga kuno jaga rajniti party si dai kwrwi. Oro luku song se omo luku jaga romani omo center tangjakmani lukuni jaga o kwlaibo hinkhe luku song bono oro jaga parani borokno roya hinkhe chwng buini kamini borokno rormaya hai luku song tala roi rwo. Chokduri ni soi soho tongo, oro jaga kagoj tongo. Nirok bisa chaya hinkhe thang nai ma o jaga o CDPO office o ni. Hingke CDPO office o kagoj joma roi phro le toma roi bole sai rw receive le khai bo de? CDPO office o kagoj joma roi phro DM o roi di hwno hinkhe DM o kangsa rw laha chwng IS omo interview board hinkhe IS song tongo, SDM o tongo. Hwnkhe block ni BDO tong hai hwnwi oro jaga kagoj joto jaga kagoj rw di hin chwngno hwnkhe chwng application joto jaga o no rwjak chini oro proman tongo proof tongo bipang no chwng joto jaga o no rwjak hwnkhe DM ni oro se Udaipur porjonto chwng thang rwjak kunu reply rwjaya. Hwnkhe tabuk nirok swiwi roimani le, khoroksa kwrwi khe dero pura luku khe dero. Pura luku khe rwo chwla bai bwrwi bai joto oro Mayung Warai ni 200 250 poribar joto no support tongo. Joto no rwo chwng oro jaga o support tongo, soi joto no rwjak tongo, resolution no tongo. Twmani bono le rwani wnglaikha bo neta ni twma kwdwi kwlai twma BJP neta rokni de kwlai? BJP neta ni saikat bahnajwk kwlai o bo. Soito Mohon ni saikat bahnajwk Soito Mohon song rwo. Soito Mohon le twma kwlai ba? Soito Mohon hwnkhe BJP neta Jubo Morcha ni president de secretary ang bono aswk siya, haiphano Jubo Morcha ni bo samung khai tongo. Hingkhe neta ni bagwi ruling party ni phaida nabani nai laha. Ha, hai ni bagwi borok hakhe bo bahnajwk no rwo. Aphuru sani borok selection khai pilai laha, director o kagoj rohorjak, kisa salai nai nai kahim borok hwnlai. Hingkhe omo political party ya, party song rwya hingkhe swba romani ba borok. Swba bai malai? Omo bai, BSC chairman.